Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol ar yr Aelwyd, Eglwys Dewi Sant, ar Sul y Drindod. Yr ydym wedi cyrraedd uchafbwynt y flwyddyn eglwysig, i'r Sul pan cyhoeddwn ein ffydd yn Nuw sydd wedi datguddio ei hun i ni yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân, Duw sy'n dri yn un ac un yn dri, Creawdwr, Gwaredwr a Sancteiddiwr y ddynol ryw. Ar Sul y Drindod edrychwn i'r Duwdod a gwelwn y cariad sy'n cynnal ac yn achub y byd, ac addolwn. O Drindod fendigaid, i ti y bo'r moliant, i ti y bo'r gogoniant, i ti y bo'r diolch byth bythoedd, o Drindod fendigaid. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw holl gyfoethog, gyda gwawr o bore dyrchafwn i ti gan. Sanctaidd, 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 mawr wyt a thrugarog, Duw mewn tri pherson, trindod ddiwahân. Sanctaidd, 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 dy holl saint a ffolant, bwriant a'i coronau o flaen y fainc i lawr. Engyl a seraffiaid, glân a thogoneddant, a'i nif a byth i dragwyddoldeb mawr. Sanctaidd, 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 tyllwch a phorchuddia, ni all llygad gwael bechadur edrych ar dy wedd. Sanctaidd wyt yn unig, ti fyw sydd o'r ucha, mewn clod a gallu, cariad pur a hedd. Sanctaidd, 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 Dduw holl gyfoethog, dy holl waith a thaw di mewn gogoneddus gan. Sanctaidd, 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 mawr wyt a thrugarog, Duw mewn tri pherson, trindod ddiwahân. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. A'th gadw di yng nghariad Crist. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrugaredd, bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyrch oleuo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy Fab, ein Gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Arglwydd Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau ger bron yr holl alluog Dduw. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drigyrhau wrthych, a'ch rhyddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Moliannwn di, bendithiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, Arglwydd Dduw, Brenin nefol, Dduw Dad holl alluog. O Arglwydd unig Fab Iesu Grist, o Arglwydd Dduw, Oen Duw, Fab y Tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trugarhau wrthym, trugarhau wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy heulaw Duw Dad, derbyn ein gweddi, Derbyn ein gweddi, oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r Arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r Ysbryd Glân, sydd oruchaf yng ngogoniant Duw Dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer Sul y Drindod. Gweddïwn. Holl alluog a thragwyddol Dduw, a roddaist ras i ni dy weision, gan gyffesu ac arddel y wir ffydd, i gydnabod gogoniant y Drindod dragwyddol ac yn nerth y dwyfol fawredd i addoli'r Undod. Cadw ni'n ddiysgog yn y ffydd hon, a'n hamddiffyn byth rhag pob gwrthwyneb, Dy di sy'n byw ac yn teyrnasu yn un Duw, byth heb ddiwedd. Amen. Darlleniad o Lyfr Eseia, pennod 40. Pwy a fesurodd y dyfroedd yng nghledr ei law, a gosod terfyn y nefoedd a'i rychwant? Pwy a roes holl bridd y ddaear mewn mantol, a phwyso'r mynyddoedd mewn tafol, a'r bryniau mewn clorian? Pwy a gyfarwydda ysbryd yr Arglwydd a bod yn gynghorwr i'w ddysgu? A phwy a'r ymgynghora ef i ennill deall? A phwy a ddysg iddo lwybrau barn? Pwy a ddysg iddo wybodaeth, a'i gyfarwyddo yn llwybrau deall? Y mae'r cenhedloedd fel defnyn allan o gelwrn, i'w hystyried fel mân lwch y cloriannau. Y mae'r ynysoedd mor ddibwys â llwch ar y llawr. Nid oes yn Lebanon ddigon o goed i roi tanwydd, na digon o anifeiliaid ar gyfer poeth offrwm. Nid yw'r holl genhedloedd yn ddim ger ei fron ef. Y maent yn llai na dim, ac i'w hystyried yn ddi-ddim. Pam y dywedi, O Jacob, ac y lleferi, O Israel, Cuddwyd fy nghyflwr oddi wrth yr Arglwydd, ac aeth fy hawliau o olwg fy Nuw. Oni wyddost, oni chlywaist? Duw tragwyddol yw'r Arglwydd a greodd gyrrau'r ddaear. Ni ddiffygia ac ni flina, ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Y mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r di-rym. Y mae ifanc yn diffygio ac yn blino, a'r cryfion yn syrthio'n llipa. Ond y mae'r rhai sy'n disgwyl wrth yr Arglwydd yn adennill eu nerth. Y maent yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb flino, ac yn rhodio heb ddiffygio. Bellach, frodyr, ffarwel. Mynnwch eich adfer, gwrandewch ar fy apêl. Byddwch o'r un meddwl a byw'n heddychlon, a bydd Duw'r cariad a'r tangnefedd gyda chwi. Cyfarchwch eich gilydd â chusan sanctaidd, y mae'r saint i gyd yn eich cyfarch. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fyddo gyda chwi oll. Yr wythfed Salm. O Arglwydd ein Iôr, mor arferchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Gosodais dy ogoniant uwch y nefoedd. Codais amddiffyn rhag dy elynion o enau babanod a phlant sugno. a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysef, y lloer a'r sêr a rofais yn eu lle. Beth yw meidrolyn i ti ei gofio? A'r teulu dynol i ti ofalu amdano? Eto gwnaethost ef ychydig islaw Duw, a'i goroni ag ogoniant ac anrhydedd. Rhoist iddo awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei draed. Defaid ac uchen i gyd, yr anifeiliaid gwylltion hefyd, adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n tramwyo llwybrau'r dyfroedd. O Arglwydd ein Iôr, mor arferchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Mathew. Aeth yr un disgybl ar ddeg i Galilea, i'r mynydd lle trefnodd Iesu iddynt fod, a phan welsant ef, addolasant ef, er bod rhai yn amau. Daeth Iesu atynt, a llefaru wrthynt, Rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ewch, gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan eu bedyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a rhoddais i chwi. Ac yn awr, yr wyf i gyda chwi bob amser, hyd ddiwedd amser. Dyma Efengyl yr Arglwydd. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fyddo gyda chwi oll. Y drydedd adnod ar ddeg o'r drydedd bennod ar ddeg o Ail Epistol Paul at y Corinthiaid. Heddiw ar Sul y Drindod, gofynnir i ni wneud yr amhosibl bron, a hynny yw edrych yn syth i galon y Duwdod. Mae'n dasg amhosibl, oherwydd y mae Duw y tu hwnt i'n deall ni. Nid oes modd i ni osod Duw o dan y chwydd wydr a'i astudio. Duw yw ffynhonnell bopeth, ffynhonnell ein byw ein bod, ffynhonnell y greadigaeth rhyfeddol yr ydym yn rhan ohoni. Fe allwn fynd at y ffynnon a gweld y dŵr yn tarddu, yn ffrydio ac yn llifo gan droi'n nant, a'r nant yn troi'n afon, a'r afon yn rhedeg i'r môr mawr. Ond ni allwn weld tarddiad y ffynnon, sydd lawr yn nwfn yn eigion y ddaear, tu hwnt i'n golwg ni. A'r gwir yw, does dim angen i ni ddeall sut mae dŵr yn tarddu o'r ffynnon er mwyn i ni dorri ein syched a mwynhau'r dŵr glân ac adfywiol a ddaw ohoni. Neu fe allwn ni ystyried yr haul yn enghraifft arall. Dyn ni'n byw ym mhelydrau gwres a golau'r haul, yr haul sy'n rhoi bywyd, sy'n rhoi tyfiant. Hebddo fydde'r byd mewn tywyllwch didew, yn oer ac yn ddi-fywyd. Mae angen yr haul arnom, mae angen ei olau a'i wres, ond peryglus yw edrych yn syth i lygad yr haul. Os yr ydym yn ddigon dwl a mentro i wneud felly, mor danbaid yw'r haul, cawn ein dallu bron yn syth. Ni allwn edrych yn syth i lygad yr haul heb fod gennym y sbectol haul a'r lenses cywir, ac ni allwn dreiddio byth i ganol yr haul, yn fwy nag y gallwn ni dreiddio i ganol y duwdod mewn gwirionedd. A'r gwir yw, does dim angen i ni edrych byth i lygad yr haul, i fwynhau ei olau a'i wres sy'n rhoi bywyd a thyfiant. Ystyriwn y proffwyd Eseia yn ein darlleniad o'r Hen Destament. Roedd Eseia yn gweld ac yn rhyfeddu ar ôl law Duw y Creawdwr yn ei greadigaeth. Eto, nid oedd modd iddo ddechrau esbonio natur Duw fel Creawdwr. Roedd hynny y tu hwnt i'w allu. Sut all y meidrol esbonio'r anfeidrol? Yr unig beth all y meidrol i'w wneud yw rhyfeddu ar waith y Creawdwr. Oni wyddost, meddai Eseia, oni chlywaist? Duw tragwyddol yw'r Arglwydd, a greodd gyrrau'r ddaear, ni ddiffygia ac ni flina, ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. A phob tro dyn ni'n dod i ystyried Duw, bob tro ceisiwn edrych yn syth i galon y Duwdod, y mae'n rhaid i ni wneud hynny gan yn gyntaf gydnabod bod ei ddeall yn anchwiliadwy. Os felly, amherffaith ac anghyflawn yw ein deall ni ohono, ac mor annigonol yw ein geirfa i'w esbonio. Ond wedi dweud hynny, mae Duw wedi ei ddatguddio ei hun i ni trwy yr Ysgrythurau. Pan ddarllenwn ni'r Beibl, yr hyn a welwn yw Duw yn ymwneud â'i fyd a'i bobl, a Duw yn datguddio ei hun i'r ddynoliaeth. Mewn geiriau eraill, y Beibl sydd yn rhoi i ni y lenses, y sbectol haul sy'n ein caniatáu ni edrych yn syth i galon y Duwdod. Y Duw sydd wedi ei ddatguddio ei hun i'r ddynoliaeth, yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân, yr hon yr ydym ni'n ei galw yn Drindod, y tri yn un ac un yn dri. Wrth gwrs, dydy'r gair Trindod ddim, ddim yn ymddangos yn y Beibl. Mae'n air sy'n perthyn i gyfnod ychydig yn ddiweddarach na'r Beibl, ond mae'n air sy'n crynhoi i'r dim y ffordd y gwelwn ni Dduw ar waith trwy tudalennau'r Beibl, ac yn arbennig yn ei waith o achub euog ddyn. Yn y Beibl fe welwn Dduw y Tad yn caru ac yn anfon ei Fab sy'n marw trosom ni, a'r Ysbryd Glân sy'n dod a gwneud ei gartref yn ein calonnau ni. Yn yr holl weithgarwch o garu, achub a chynnal y bydysawd, yr un Duw sy'n gweithredu. Ac fe welwn y gwirionedd hwn yn cael ei grynhoi gan Sant Paul ar ddiwedd ei ail epistol at y Corinthiaid, yn y geiriau sy'n dra chyfarwydd i ni fel geiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fyddo gyda chwi oll. Ym mhrofiad Paul a'r Eglwys Fore, roedd Duw yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân ar waith ym mywyd pob crediniwr ac ym mywyd yr eglwys. Mae Paul yn dechrau gyda gras ein Harglwydd Iesu Grist. Ystyr y gair gras yw caredigrwydd neu rodd, ac yma fe welwn ni waith Iesu Grist fel cyfryngwr, yn dod fel rhodd i'r byd o fynwes y Tad, a thrwy ei rodd ohono ei hun dros y ddynoliaeth ar y groes, yn dangos cariad Duw i'r byd. Trwy Iesu Grist y gwelwn ni gymaint yw cariad Duw y Tad tuag atom, ac fe brofwn y cariad dwyfol hwnnw ar waith yn ein calonnau trwy'r Ysbryd Glân sydd yn ein huno yn un gymdeithas â'n gilydd. Yr un yw'r cariad, y cariad dwyfol, sy'n treiddio i galonnau pawb sy'n agored iddo. Yn yr un modd, ar ddiwedd Efengyl Mathew, fe gawn Iesu yn rhoi ei gomisiwn mawr i'r eglwys. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan eu bedyddio yn enw'r Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Nid eu bedyddio yn un enw, ond yn enw'r tri yn un, Duw sy'n Dad, Mab, ac Ysbryd Glân. Trwy waith y tri yn gweithio ynom ni, y down ni adnabod yr un sy'n ffynhonnell byw a bod, y Duw sy'n un yn dri. Ac wrth i ni ddefnyddio'r lens hon y mae'r ysgrythurau yn ei rhoi i'n cynorthwyo ni i edrych i galon y Duwdod, fe welwn wrth wraidd dysgeidiaeth y Drindod, pwysigrwydd berthynas a chymdeithas ac undod. Y tri mewn perthynas berffaith a chymdeithas â'i gilydd. Fe allwn ni ddweud, hyfryd iawn, ond pa werth yw dysgeidiaeth y Drindod i ni mewn gwirionedd? Yr holl sôn am berthynas a chymdeithas berffaith, yr holl sôn am dri mewn undod. Ai ymarfer mewn hollti blew yw'r holl sôn am Dduw yn Drindod, sydd yn effeithio dim ar ein bywydau beunyddiol na chwaith ar ein ffydd o ddydd i ddydd mewn gwirionedd? Na. Mae'r hyn yr ydym yn ei gredu ynddo yn dylanwadu ar y ffordd yr ydym yn gweithredu fel unigolion ac fel eglwys. Ein ffydd sydd yn ein gyrru ni ymlaen, ein ffydd sydd yn ein hysbrydoli ac yn rhoi ni weledigaeth gliriach o'r hyn y mae Duw am i ni fod. Ac felly, trwy edrych i galon y Duwdod, a lenses y Beibl yn gymorth i ni, Fe welwn ni yn Nuw gymdeithas, berthynas ac undod perffaith, a chawn ein herio i weithio dros yr un berthynas a chymdeithas, dros undod ymhlith y teulu dynol. Yn wahanol i Dduw, mae gan y ddynoliaeth y tueddiad i adeiladu gwahanfuriau, i greu gelyniaeth rhwng y ni a nhw, i ddefnyddio iaith, diwylliant, lliw croen, cefndir, rhyw a dosbarth cymdeithasol i wahaniaethu a chreu systemau sy'n ffafriol i un ac yn anffafriol i'r llall. A chollwn olwg o'r ffaith ein bod ni i gyd yn perthyn i'r un teulu dynol. Mae hyn yn ei dro yn gallu arwain yn gyflym i ddrwgdybiaeth, a'r ddrwgdybiaeth yn troi'n bychanu, a'r bychanu'n troi'n gasineb, a'r casineb yn troi'n hilgasedd a gwrthdaro. Wrth edrych i galon y Duwdod, cawn weledigaeth arall o sut all fywyd fod, bywyd sy'n gosod perthynas, cymdeithas ac undod ymhlith y teulu dynol yn gyntaf. Dynoliaeth a greuwyd ar lun a delw Duw, cofiwn. Mae'n berthynas sy'n dechrau â pharch, y parch sy'n troi'n brawdgarwch, y brawdgarwch yn troi'n gariad, a'r cariad yn troi'n berthynas, cymdeithas ac undod ymhlith holl blant y llawr. Ai dyna'r weledigaeth y mae'r Drindod yn ein galw ni iddi? Ai dyna'r her y mae'r Drindod yn gosod i'r teulu dynol? Undod, yng nghariad ffynhonnell pob gras, cariad a chymdeithas, sef y cariad dwyfol a welwn ym mherthynas y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad yr Hollalluog, gwneuthurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig Fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneuthur, yn un hanfod â'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Er ein mwyn ni ac er ein hiachawdwriaeth, disgynnodd o'r nefoedd, trwy nerth yr Ysbryd Glân daeth yng ngnawd o Fair Forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe'i groeshoelwyd drosof dan Pontius Peilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw'r Tad. A daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr Arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab a gyd-addolir ac a gyd-ogoneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un Eglwys lân Gatholig ac Apostolig, cydnabyddwn un bedydd er maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Mewn ffydd, gadewch i ni weddïo ar y Drindod fendigaid, ogoneddus, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Wrth i ni nodi heddiw canmlwyddiant dadgysylltiad yr Eglwys yng Nghymru, diolchwn i ti o Dad am ei hetifeddiaeth gyfoethog, sy'n estyn dros y canrifoedd yn ôl i oes aur y seintiau a ffydd yr apostolion. Cadwad eglwys yn y wir ffydd yr ydym wedi ei hetifeddu, i gydnabod gyda pharchedig ofn ddirgelwch y Drindod Sanctaidd. Gweddïwn dros esgobion yr Eglwys yng Nghymru, dros John ein harchesgob, a June ein hesgob, wrth iddynt ein harwain trwy'r cyfnod anodd hwn i'r Eglwys ac i gymdeithas. Llanwa ein haddoliad â mawl, a dyroi ni ostyngeiddrwydd a hyder priodol fel aelodau'r Eglwys yr wyt ti wedi ei chreu a'i charu a'i sancteiddio. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Agor lygaid y ddynoliaeth i ryfeddod pethau anweledig ac i weld nad oes modd i ni fel bodau dynol dy feddiannu di, gan mai ti yw Creawdwr ac Arglwydd y bydysawd sydd y tu hwnt i'n deall ni, a ti sydd yn ein meddiannu ni. Cyfoethoga ein holl fywydau yn ein cariad a'n gwybodaeth ohonot, a boed i'n ffydd ynot fel trindod o bersonau mewn undod, ein helpu ni i adeiladu cymdeithas lle dymchwelir pob gwahanfur ffals ac y iacheir pob clwyf chwerw sy'n niweidio'r teulu dynol. Hilgasedd, anghydraddoldeb economaidd, drwgdybiaeth ac ofn. Dyroi i ni weledigaeth glir o'r fath gymdeithas yr wyt ti'n ein galw ni i fod. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyroi ni yn ein bywydau ein hunain gyfran yng nghariad tri pherson y Drindod. Bydded i'r cytgord cyfan hwnnw fod yn amlwg yn ein teuluoedd, yn ein gwaith, ac yn ein holl ymwneud â'n gilydd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Cyflwynwn i ti y rhai y mae eu bywydau wedi eu llurgunio gan bryder a straen, gan ofid y sefyllfa bresennol ac ofid am y dyfodol, a phawb sydd â'u perthynas ag eraill o dan pwysau neu wedi'u rhwygo gan elyniaeth. Lleihau'r tensiwn sydd ynddynt, a dyro iddynt heddwch mewnol ac adfer hwy i'r cyflawnder yr wyt ti'n ei ewyllysio i bawb. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros yr ymadawedig, a ddaliodd ei gafael ar ffydd y Drindod Sanctaidd yn y byd hwn, ac sydd yn awr yn d'addoli di am byth. Bydded i'w hesiampl hwy ein nerthu a'n paratoi ninnau ar gyfer y llawenydd a gyflawnwyd a'r cariad a berffeithiwyd yn dy deyrnas nefol. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyro un ffyddlondeb, dyro un dy obaith, dyro un dy gariad, dri yn un. Felly bydded i'n gweddïau gael eu derbyn yn undod y Drindod Sanctaidd, tri pherson ac un Duw. Amen. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na ser uwchben, Medremnwyd ffordd anghyngor truan un, i achub gwael golledig euog ddyn. Trysorwyd gras rhyw anherfynol stôr. Yn Iesu Grist cyn roddi deddf i'r môr. Y mae'r Arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Yr wyt yn datguddio mai'r un yw dy ogoniant a gogoniant dy Fab a'r Ysbryd Glân, tri pherson cydradd mewn mawredd a diwahân mewn gogoniant, yn un Arglwydd, un Duw, i'w addoli a'i fawrygu. Felly, gyda llu'r angylion a holl gwmpaenu'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn eu hemyn diderfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd Duw, gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o'th ogoniant, llawn o'th ogoniant, Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Ac wrth i ni baratoi ar gyfer y cymun ysbrydol, meddyliwn ni am y cymun, am gyfranogi o'r bara a'r gwin, yng ngeiriau Iesu, myfi yw'r wir winwydden. Myfi yw'r wir winwydden, a'm tad yw'r gwinllanwr. Y mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, er mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chwi eisoes yn lân trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohono'i hun, heb iddi aros yn y winwydden, ac felly'n union ni allwch chwithau heb i chwi aros yno fi. Myfi yw'r winwydden, chwi yw'r canghennau, a mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau, yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn ened i fyfyrio ar y cymun bendigaid ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Gweddïwn gyda'n gilydd. O wyn fededig arglwydd, mewn undod â'th bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan deir ewyllysio bod yn un â thi'n wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un â thi, cofleidiaf di â chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dyro i ni dangnefedd. Diolchwch i'r Arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Holl alluog Dduw, yr ydym yn offrymu ac yn cyflwyno i ti, ein hunain, ein heneidiau a'n cyrff, i fod yn aberth rhesymol, sanctaidd a bywiol i ti, gan ddeisef arnat ein cadw trwy dy ras yn y gymdeithas sanctaidd hon, a'n galluogi i gyflawni'r holl weithredoedd da hynny y darperaist i ni rodio ynddynt, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, y bwyddo gyda thi a'r Ysbryd Glân, bob yn rhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Lan geriwbiaid a seraffiaid mur fel gylch yr orsedd ru, mewn olynol seiniau dibaid, canant fawnau arglwydd ti. Llawn yw'r nefoedd o fogoniant, llawn yw'r ddaear tir a môr, rhodder i ti fathol foliant. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Gweddïwn am fendith Duw. Bydded i Dduw y Drindod Sanctaidd eich cryfhau mewn ffydd a chariad, a'ch arwain mewn gwirionedd a thangnefedd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.